¿Sufrís de bruxismo? Seguí estos sencillos consejos para aliviar sus efectos. En primer lugar, crea una rutina de sueño que te permita descansar profundamente. La actividad física regular es fundamental para reducir el estrés, ya que este es uno de los principales desencadenantes del bruxismo. Identifica y trata las fuentes de tensión en tu día a día. Además, limita el consumo de cafeína y alcohol, ya que ambos pueden agravar esta condición. Incorpora técnicas de relajación en tu rutina para mantener un estado en calma. Y por último, utiliza tu férula dental, ya que es esencial para proteger tus dientes cuando dormís.